Nyob zoo lub sij hawm tav su no dua cov zoo phooj ywg, cov niam cov txiv txhua leej txhua tus nawb. Hnub no yog vas thib 7 lub 1 hlis xyoo 2024 lawm nawb. Li nej pom ntawm no yog nyob rau hauv Suav cov teb tsawb os. Cog tsawb ces yuav tau tua tshuaj nplooj rau cov nplooj li ntawm no, cab xaim es tua tshuaj nplooj rau cov nplooj no cov nplooj thiaj zoo nkauj nawb. Yog hais tias tsis tua tshuaj nplooj ces cov nplooj tsawb no txaij txaij muaj muaj kab yaim ces cov tsawb no tsis zoo nkauj. Es hnub no thiaj li yuav ntiav neeg tuaj tua tshuaj nplooj rau cov nplooj tsawb no. Ua cas tom koj de tus los? Nkawd ob tug no tua rau sab no, sab no thiaj muaj lub qhov chaw qhib. Es neb sab tom kev tod ces nws muaj qhov chaw qhib ces neb ho tua mus rau sab tod no na. Ha, neb tua kiag txij txoj kev lawm sab tod. Soj, ua no mas dav rau lawm yog. Laib los mas neb tua txij tus thos dawb no sab tod, ob yog tua tom no txog tus thos dawb thiaj tsis deb. Yog, rau qhov tias neb lub qhib qhib ces nyob tod ces neb tua tod los txij tus thos dawb no ces nkawd tua tom no los txij tus thos dawb no, no ces thiaj tsis dav dav na. Ua dej tu puas yog? Yog ntawd ces xaim tawg li os, mus saib xaim tso. Puas sab thiab kwv tua tshuaj hnub no na? Tua tau thiab os. Nyob tag kis tseem yuav tuaj os. Seb puas nquag, nquag ces tag kis kav tsij tuaj pab peb tua peb hnub na. Yog nej tseem tuaj tas li qub ces yuav li ntawd, ho yog ib ob tug tsis tuaj no ces mam li hais cov tshiab tuaj no. Zoo siab thiab ua tsaug ntau cov niam cov txiv cov phooj ywg txhua leej txhua tus nawb. Nej los txhawb txhawb nqa thiab los caum caum saib kuv daim clip video no los txog qhov no. Muaj li cas los peb mam saib dua nawb, ua tsaug ntau os.